Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kapitung aldo king kekatamung pung pamagnovena parangal king kekatamung patulunan i Santa Monica. Talakad tamu pu at makiabe king dalit. Siklaud tamu pu. Ginu, busnyan mu pu wari ding labi ku. Ban nang agkas ning asbu ku ing kapurian keka. O Dios ko, sumaup ka pu kanaku. Ginu ku, mirapal ka, pakasaupan mu ku. Kapanisyan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ko, mabilug kung pusung malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, Pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling mamuri keka, manga pepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ko, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Layun kung lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ikumpisal ku king ganap a kapiyajan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ko, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu naman ning maulagang bunga ning mal a pamailasat pamangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monicang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun mi keka iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing ampon penganak a mangawaglit uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan at ding katubale. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan. Ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-yabe mu naman keyan banua, antimo ing pamiyabe-yabe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. Panalangin king balang aldo. Panalangin king kapitung aldo, ngeni pu pigunaman tamu ing ganakan nang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang indu at pintakasi ming Santa Monica, uli na pu nitang ganaka mung pepakit king asawa mu, yaduan mi pu keka, malugud a indu, pakiabutan mu sa kekami iting e mu nanung ganakang kaministalan a tutu kekami, ba mi ing asiyasat at panibalan miyamasamas itang anggang paingat at paiyasat na keke ning Dios. Ya nasa. King mitmung katahimikan, sambitlan tamu ing sablang grasyang buri tamung nabangnan king pamamilatan nang Santa Monica. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo. Itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ding dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Ngeni pu, idalit tamu pu ing dalit kang Santa Monica. mayap at magrasyang sisili pu kekatamu ngan. Kambe da pu ring kekatamung pansariling kayaduanan para kaniting misa, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking intensyones ding kapasalamatan da ri Remedios Manalang, Marion Torres, Magnolia Imperial and family, Agnes Canlas, Arcel Borja, Vixie Perkins, Florante and Mirna Dizon, Wilson and Paula Linera, Mr. and Mrs. Edwin and Desiree Canda and family, for passing the board exam, Dan Luigi Sanchez, Rosbien Mendoza, para king mag-birthday, Florante Dizon, alang anggang kapaynawan para karing kaladua da ri Miguel, Maligaya, Ponciano, Emily, Emiliano Senior, Valerina, Cesar, Reynaldo, Christian Jan, at ding anggang kaladua king purgatoryu, lalung-lalu na retang ala na pung makaganaka karela. At ding kekatamu pung mass offerers, apin pu ding king Barangay San Jose Matulid, Santo Domingo Village, EMDC, Lector Commentator Ministry. Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat ing kekatamu pung manimunang pari, apin pu i Reverend Father Ricardo Macalini. Makatipun tamu kaniting banal a lugar, ban manalangin at lumapit king Dios. Umpisan taya ing kekatamung pamanalangin, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing maragul a lugud na ning Ginu para kekatamu, at ing pamanantabe ning Banal a Espiritu, parati sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Happy Easter pa murin pu kekayu. Kaniting katlu nang Domingo ning pamanyubling mebie at kapitung aldo ning pamagsadya tamu para king kafiesta ning kekatamung patulunan, isadya ta la ngeni ring kekatamung sarili, uling mamarap tamu king Ginu, mipnung kababan lub, manyawad kapatawaran para karing kekatamung meging pamagkulang. Lalung-lalu na ring pamagkulang tamu karing kekatamung pamilya. Ginung Jesus, pepatawaran me i Pedro king pamaglingad na keka, bitasa mu ke yang binalik mu ne king lugud mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, king babaing palpikasalang dela ra keka ban atulan, bitasa mu ke yang e me kinondena. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, dinatang ka king kekaming yatu, e ban atulan mu kami, nune ban pagdala mu keng bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, intindian na katamu parati. King pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, pagumpisa ning sablang katutuan, ing metung a balayan a minsan atsu king karalumduman, mekiramdam ya king kekang amanu. Tikyan ing kekang anak, ban mibabangun, ban miras ya king aslag. Pakiramdaman mu ing panalangin na niting bayung bait a balayan. Pasiknangan me ing kekang balayan, ban apakibatan na ing kekang aus. Mibangun kami sana at lual king sala ning aldo, ban talakad arapan mu, angga potang sunlag ya ing alang angga. Iti ngan aduan mi, king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Pengutnan na la ning pekapun ding pari ring apostol, ngana karela, Maigpit da kayung tintuan king tuknang na kayung tuturu tungkul king lagyu ning taung iti. Lawan yu nung nanu ing kekayung depat. Kinalat yu na king mabilug a Jerusalem ing kekayung tuturu, at buri yu pang iparsala kekami ing pangamate na. Nganang mekibat Pedro at ding aliwang apostol, Kailangan ing pamintuan mi ya ing Dios at aliwa ding tau. Ing Dios da ring kekatamung makatua, pepasublian neng mie i Kristo, kaybat yeng pinaku king krus. Tinas ne ning Dios king dani nang wanan, bang maging pamuntuk at talapagligtas da ring tau. Ban kanita, mika oportunidad lang makasisi ring Israelita at tanggap kapatawaran karing kasalanan da. Testigu kami tungkul kareting bageng iti, at antimurin ing Espiritu Santo, ing regalung babie na ning Dios karing mapamintu keya. Tintuan da lang e na magsalita pasibayu king lagyu nang Jesus, at layun da na lang binulus. Meko lang kitmuan tula ring apostol king arapan ning konsehu. Uling ila, meyakit lang karapat-dapat dumalan kaligaligan king lagyu nang Jesus. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. E mu pepaintulut ing tumula la king kakung kabiguan ding kanakung kalaban. O Ginu, linigtas me ing bie ku king kamatayan, e mu ku inabe karing padulung na ning kutkutan. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pagkanta yeng kapurian ing Ginu, ikong sablang tapat. E yu kakalingwan pasalamat king lagyu nang banal. Saguli mu ing keyang mua, kabang kaba ing keyang ganaka. Karas ning bengi, mapalyaring ating lua, dapot datang ing tula. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pakiramdaman mu ku sa, O Ginu, at malunus ka kanaku. Ginu, saupan mu ku. Inalilan mu lang pamanerak ing kakung pamagsalbat. O Ginu, kakung Dios, parati kung pasalamat keka. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, mikametung kung pamitaliptip, at dimdam ku ing siwala da ring dakal at laksa-laksang anghel. Makapaturut la king tronu, karing apat a mabie lelangan, karing makatua, ngarang magkantang masikan. Ing Kordero pete ra, karapat-dapat yang tanggap upaya, pibandian, kabiasnan at sikanan, dangal, ligaya at kapurian. At dimdam ku lang magkanta ring lelangan a atyu banua, king yatu, king lalam ning yatu, at ding atyu king dagat, ding sablang lelangan, king mabilug a sikluban. King makalukluk king tronu at king Kordero, miyabie ing dangal, ligaya, at kapurian, upaya angga king kapilan pa man. Ngarang mekibat ding apat a mabie lelangan, Amen. At migsakab la ring makatua at simban de. Ing amanu na pu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. I Kristo sinubli neng mebie, ing Ginu ning sablang lelangan. Pepakit yang pakalulu karing sablang balayan. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Pasibayu yang pepakit i Jesus karing alagad na king pampang ning dagat-dagatan ning Tiberias. Pepakit ya king anti kaniting paralan. Miyabe-yabe la ri Simon Pedro, Tomas, Nataniel a tau Cana, ding anak nang Zebedeo, at ding adua pa karing alagad nang Jesus. Nganang sinabing Simon Pedro karela, "Manasan ku, tuki kami keka." Ngara naman kang Simon Pedro, meko la, sinake la king bangka. Dapot ala lang arakap nanumang asan king kabukas a ita. Inyang saslag ne ing aldo, atyu i Jesus king pampang. Dapot e re akilala ring alagad king ya i Jesus. Ngana karela, "Anak, atin kayung ikwa?" "Ala," ngarang mekibat. Sinabi na karela, "Ibaldug ye ing lambat king dane nang wanan ning bangka, at manikwa kayu." Bildug de ing lambat, at e re agyung isaka, uli na ning keraklan ding asan. Ngana ning alagad a pakamalan nang Jesus kang Pedro, "Ya ing Ginu." Panamdam nang Simon Pedro king ya pala ing Ginu, sinulud na ing imalan na, linuksu ya king danum. Dapot sinadsad lang makabangka king pampang ding aliwang alagad, guguyud de ing lambat a mitmung asan. E la masyadung malaut king pampang, mangadinalan a yarda mu ing dayu ra. Kasaka ra king pampang, menakit lang uling a mibaba ya, at asan a makaderang ampon tinape. Nganang Jesus karela, "Magdala kayung mapilan keni karing asan a arakap yu." Inya sinake ya king bangka i Simon Pedro, ginuyud ne papunta king pampang ing lambat a mitmung mangaragul a asan, dinalan la at 53, e gana-gana. E ya mesira ing lambat, agyang marakal la. Nganang Jesus karela, "Me kayu keni, at magalmusal kayu." Dapot ala man metung karela a mengahas kinutang kaya nung ninu ya. Uling balu ra king ya ing Ginu. Linapit i Jesus,